Oyuncaklar TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boraksız, tutkalsız slime yapacağız. Bu benim ilk videom. Lazım olan malzemeler bir tabak. Kaşık da olur. Ben kalemle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kaşık onu fazla topaklandırmıyor, yuvarlak yapmıyor. Hem de kalemin şurası yuvarlak olduğu için orayı çabuk topaklandırıyor. Bir tuz. Şöyle. Bir de sabun. İlk önce sabunumuzdan istediğiniz kadar 1-2 damla sıkmayın, çok az oluyor arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 damla sıktım ben. Onu karıştırıyoruz şimdi. Bardakla sabitliyorum arkadaşlar kamerayı. Kamerayı durdurmayacağım. Çünkü nasıl durduracağımı bilmiyorum. Hızlıca köpürüyor arkadaşlar. Şöyle elime alayım, görün. Yaklaştırayım biraz. İyice köpürsün bu. Böyle köpürdüğüne bakmayın arkadaşlar. Ben biraz daha köpürteceğim. Çünkü öyle daha iyi topaklandırıyor. Evet arkadaşlar, ben biraz tuz koyacağım. Şöyle kaşığımızı çekeyim. Şöyle aniden fazla bir tuz koymayın, yoksa sıvılaşır, ne olur anlayamazsınız. Şöyle gittikçe yavaş yavaş koyun, katılaşacak o. Sonra da biraz dolapta bekletiriz işte. Bakın topaklandırdı. Şöyle bu biraz dinlensin arkadaşlar. Geliyorum ben. Evet arkadaşlar, şu gojbayı aradım. Beklettiğim için özür dilerim. Şöyle biraz karıştırdım. Zaten sabun pembe renk. Birazcık daha pembe olmasını istiyorum. Şöyle açayım. Kurumadıysa. Kurumuş bu. Sulu boyayla yapmak istemiyorum lütfen. Açıldı. Çok az bir dilim koyuyoruz. Şöyle. Hadi. Şöyle süreyim. Tamam. Az koyun çünkü arkadaşlar fazla koyunca rengi daha şey oluyor. Kötüleşir. Zaten her videoda az koyuyorlar. Bakın rengi çok güzel oluyor. Mavi guaj boyamla yapacaktım pembeyi. Mavi guaj boyam bitmişti arkadaşlar. Mavi ile pembeye karıştırıyordum. Az mavi koydum, az pembe koydum. Mor renk oluyordu. Az koyduğumda da lila oluyordu. Şöyle güzelce karışıyor arkadaşlar, topaklanıyor. Şöyle bıraktığımda yayılıyor. Evet, güzelce topaklandı. Ben birazcık daha tuz ekleyeyim. Çok az. Şöyle. Çok az ekledim. Şöyle güzelce yaptık. İlk videom olduğu için heyecanlıyım. Bakalım kaç görüntülenme, kaç abone, kaç beğenme gelecek. Şöyle. Şimdi ben buna
buzdolabında bir dakika çok az bir tuz ekledim. Buzdolabında 2 dakika buzlukta biraz bekleteceğim işte. Buzdolabında yavaş dönüyor. Buzlukta hızlı donduğu için. Eğer buzluğunuz hızlı donduruyorsa 5-10 dakika. Eğer yavaş donduruyorsa 20 dakika. Ben eğer buzdolabında yapacaksanız yarım 1-2 saat yapmanızı tavsiye olur. Şöyle iyice topaklandı. Şöyle arkadaşlar yaptım. Şimdi ben bunu buzdolabına koyuyorum sizlerle birlikte. Şöyle bir şey. Şöyle açayım. Buzluğu. Bak buzluk üst kısım, dondurucu yer. Şöyle karlar olan. Şöyle mesela donan. Bunu ben güzel bir sabit yere koyacağım da koyabilirsem. Lütfen. Lütfen. Kar gelmesin içine. Şöyle sabitledim, inşallah düşmez arkadaşlar. Düştü de korktum birden. Şöyle arkaya falan koyayım. Şöyle koyuyorum. Elim dondu. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bunun markası hiç fark etmiyor. Böyle tuzun da. Şöyle. Buzdolabında çok az bekleteceğim. Kamerayı durdurmayacağım. Bazıları diyor ki kamerayı durduruyor da direkt şey yapıyor. Tutkal koyuyor. Boraks koyuyor. Hazırlıyorlar diyorlar aynısını yapıp. Ben öyle yapmayacağım. Şöyle. Sizler de görün. Bekliyorum. Sabunda bir şey yapacağım. Bir dakika. Olursa artık. Eğer elinizi yıkıyorsunuz. Ay elim sabun sıktım işte. Şöyle. Anlamanın tek yolu var. Ben şöyle elimi diğer parmağımı kirletemem. Şöyle parmağınızla elinizi yıkayacaksanız deneyin, sabun böyle topaklanıyorsa bu sabunla slime olur. Parmağımla yapamayacağım arkadaşlar. Neyse parmağımla da yapayım. Parmaklar da topaklanıyor arkadaşlar. Şöyle ben 2 dakika elimi yıkayayım. Çok güzel sabun oldu. Diyeceksiniz bu kadarcık şey için 8 dakika şey yaptı. Ben şimdi buzluktan çıkartıyorum. Ama bakın benim buzluk hızlı doldurmuş. Çabukça yaylandırmış onu. Bakın. Şöyle. Ben siz görün diye şey yaptım arkadaşlar. Direkt aldım. Şöyle de yapışmıyor. Direkt aldım. Siz isterseniz ben kamerayı durdurmadım şey yapmayın diye. Çok az bekledim, 2 dakika topaklandı. Siz buzlukta 10 dakika bekletin. Eğer yarım saat bekletecekseniz direkt kontrol edin, yoksa buz tutabilir. Eğer unutup buz tuttuysa da biraz sıcak yerde ya da buzdolabında çok az 2 dakika beklettikten sonra şey yapabilir. Şöyle elime almayacağım çünkü tam tutmadı. Evet arkadaşlar, şöyle bir slime. Çok eğlenceli ama. Eli de yapışmıyor. Bakın boya direkt kendisini kaybettirdi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz bir dakika. Beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basarak abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.